Ibintu nibabisubiza ku murongo, jewe sinzosubira guhanura, sinzoba ndi umuhanuzi. Mu ncamake, ivy'Imana yantumye kugira mbwire abantu ni ivyo, kandi mu vyitege birashitse, kuko nibi byose ibi bintu byose niko ndaba, byose bigiye kuzoba muri uyu mwaka wa 2026. Si uwundi mwaka, ni uyu mwaka nyene. Imbere si heza. Babwiye kuri bijyanye n'ubutunzi bw'igihugu cy'u Burundi, muze mugombe mukoranire ko mwese, abizi vya économie, abizi ivy'ubutunzi, abizi ivy'iki n'iki, abizi ivy'intwaro, abizi iki n'iki, aho bazoba barize hose. Mwibuke yuko mu buhanuzi naravuze nti buri gihugu icyo ari cyo cyose kizi ko cyagiriye nabi canke cyakoronije ubwoko bw'Imana, ibintu byose batwaye byose bigiye gusha canke bigiye gusambuka. Ivyo narabihanuye. Rero iyi ntambara ni iy'Imana. Nagomba ndababwire, iyi ntambara Amerika ntizoyitsinda, iyi ntambara Isirayeli ntizoyitsinda, iyi ntambara Uburusiya ntibuzoyitsinda, iyi ntambara Abashinwa ntibazoyitsinda, iyi ntambara n'Abayirani ntibazoyitsinda. Bizoza kurangira ibi bihugu byose ndondaguye canke n'ibindi bizi ko bihambaye, biri hejuru cyane gose, byose bisambutse canke ivyo bakuyemwo vyose bisambutse canke bihiye. Nagomba ndababwire yuko ubwami bwose bwo mw'isi bukomeye bwose, ata n'agace na gatoyi kavuyemwo, ni ubwami bwa Satani. Ntabivuze aho mperuka, n'ivyo mwitwa ngo n'amadini n'iki n'iki, vyose vyashinzwe, byose vyashinzwe n'abo banyabwenge b'isi, vyose ni ubwami bwa Satani vyose. Imana rero igomba gusambura ubwo bwami bwa Satani. Imana yambwiye yuko igomba ibacishe bugufi, mu nyuma ivyari hejuru ibishire hasi, ivyari hasi ibiduze hejuru. Imana, murazi yuko ibi bihugu vyose mwumva ngo ni vya rutura, ubutunzi bwose bafise bwose burya babukuye mu gihugu ca Afurika. Nibo umva, mu gukoroniza Afurika barayigabanganye. Ivyo bita ibihugu vya Burayi, Amerika, iki vyose, Abarabu, Abashinwa, iki, bose, Abahindi, bose baragabangana ivya Afurika bose. Rero abo bantu bose bazi yuko bashoboye gutwara ku mitungo ya Afurika, bakica abana b'Imana, ivyo bintu vyose, ivyo bihugu iyo biva bikagera vyose, vyose bigiye gusambuka, vyose muzobibona. N'ikimenyamenya, hagiye kuzobaho intambara hafi, hagiye kuzobaho intambara ya gatatu y'isi. Nahora nama ariko ndababwira nti nta muntu n'umwe azi urutonde rw'ibi bintu ingene bipanze. Hagiye kubaho intambara ya gatatu y'isi, kandi ntibizobera rimwe, bizogenda biba mu gihugu kimwe kimwe. Imana isenya, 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 isenya. Mugabo harimwo ibihugu, nama ndiko ndabivuga, Europe nta mwanya usigaye batayituriye yose, karangira hamwe kugeza ku rugero kuko ata muntu n'umwe azosubira kuhaba. Amerika hariho igice kizosigara, mugabo igice kinini y'abazogiturira. Ntuzeye Ubushinwa, igice kitari gito bazogiturira. Ntuzeye Uburusiya, igice kitari gito bazogiturira, ku rugero rw'uko ata muntu azosubira kuhatura canke kuhaba. Ivyo nibigiye kuzoba mu nyuma. Rero hazoba inzara mw'isi. N'ubu mwitegure, bafise ntuzeye agenda canke porogaramu yo kutanguza ubwami bumwe. Burya nagomba ndababwire, Satani irazi gushushanya. Ubu bwami bw'Imana nama ariko ndababwira, barazi ivyabwo, buzoba ari bumwe kw'isi, kandi buzoba ari ubwami bukomeye cyane gose. Rero aba ba Satani nabo bariko barakora ibishoboka vyose kugira ngo habeho ubwami bumwe. Urumva, bagira igihugu kimwe, kuko ubwo bwami bw'Imana buzoba bufise igihugu kimwe. Amabwirizwa amwe, ivy'Imana bimwe, vyose bimwe. None nabo bariko barakora ibishoboka vyose, ab'isi bakora intambara. Amerika murazi ko ariyo ifise ububasha mu ntumbero y'uko iganze ibihugu vyose, kugira ngo itware ibihugu vyose, habe umukuru w'igihugu umwe, amategeko amwe, iki n'iki, mu imisi yose bayifatanye. Mugabo ivyo bintu nagomba kubabwira, Abanyamerika canke uwuzi wese ko ari umunyenkomezi, ivyo bintu ntavyo bazoshobora, ntibizokunda. Ivyo bintu ntibizokunda. Abazi ko bazi ubwenge, nibirya Yesu yavuze ati: "Nabihishije abanyabwenge, ndabihishurira inzoya." N'ubu ndababwira ahantu vyanditse, muraza aho vyisomera, ati: "Iyo nzira ntizocamwo abakomeye canke abahambaye." Ati inzu murumviriza, ndasubiyemwo ngo: iyo nzira ntizocamwo abakomeye canke abahambaye, ngo nzoyicishamwo bijuju, ngo kandi ntibizozimira. Ndakunda ivya Yesaya. Je Yesaya yagiye ahanuye ibintu kabisa. Burya buhanuzi bwa Yesaya nibwo buhanuzi nyabuhanuzi butavangiye. Baranihenze canke Imana yarabakoresheje. Ivya Yesaya kuva kw'itanguriro kugeza aho bihereza, ntibirimwo ntibihinyitse canke ntibigize iki n'iki. Ni ibintu nyene biri, novuga, biri clear, bitomoye muri rusange, bitarimwo amahinyu. N'amajambo yumvikana, niyo uriko urayasoma atanyegeje. Mwumvise ngo iyo nzira ntizocamwo abahambaye canke abanyabwenge, oya, ngo izocamwo ibijuju. Ngari ngo ni inzira ngufiya, ngo ni inzira y'iroro. Bavuze inzira y'iroro, ni inzira ngufiya, kandi ngo izocamwo ngo ibijuju, kandi ngo ntibizozimira. Imana irahambaye cane gose, nihabwe icubahiro cane gose ibihe bidashira. Imana irakomeye. Rindira ivy'ubwo bwami, ndazagugaruka ndabisigure mu nyuma, nge mbaza guheza gusigura ivyo vya Satani. Rero urumva ivyo bariko bariyumvira yuko bazoshika k'ubwo bwami bw'intuzeye, bazobikora abantu batari ab'Imana, kandi bazobigiramwo. Mw'isi mwitegure, haragiye kubaho inzara. Bagomba basubize abantu bimwe vyaba nko kuri corona, guma mu rugo, ku rugero rw'uko kubazobaho bizoba bigoye. Aho ngomba mpanurira abantu bari hanze, mu bihugu vyo hanze, abantu muri mu bihugu vyo hanze, kubaho bigiye kuzobaho bigoye. Igitoro kigiye kubura, kukironka hamwe hariho amategeko bazobabwira, utabikoze kumwe bakora kuri corona, utabikoze igitoro utazokironka. Abari hanze, mvuze abari hanze, ni mu bihugu bikomakomeye. Mvuze hanze, si hanze hose. Umva, abari hanze, hagiye kubaho amategeko, ibintu bazobabwira babashiramwo, kandi bazoba basizemwo cya kimenyetso cya Antikriste. Utavyemeye, ico gitoro ntacyo uzoronka. Utavyemeye, akazi ntako uzokora. Utavyemeye ko babigushiramwo, kandi ntuzoja mw'isoko gusuma. Utavyemeye ko babigushiramwo, kandi ntuzoshobora kuja kwivuza. Urumva, abantu muba mu bihugu vya Burayi, Canada na Amerika na Australia, ivyo bintu biraje vyihuta, vyihuta cane gose. Urumva, kubaho utemeye kuba munsi y'ubutegetsi bwa Satani, ntibizokunda yuko umuntu abaho. Igikurikira, abantu benshi muri mu bihugu vya Burayi, Canada na Australia na Amerika na Australia, mwaguze amazu, nari nkunze gukoresha ijambo nti: "Mwaribwe." Abantu benshi muragiye kubura ubuzi, abantu benshi muragiye kuzobura mikoro. Mu nyuma inzu mwafashe n'iz'amabanki, muragiye kwishuzwa n'amabanki ku rugezo rumwe rutagira uko rungana, kandi bizoba bigoye. Ico gituma nababwira nti: "Mwaribwe." No kugurisha izo nzu ntibizoba vyoroshe, kubera abantu bose bazoba bari mu bukene. Aho Imana yantumye ndabahanurira. Ivyo nibigiye kuba ku bantu hafi nka bose baguze amazu no muri Afurika nyene. Haragiye kubaho inzara, inzara, icyo no kwita inzara n'inzaragiza. Muri Afurika hazobaho inzara yica abantu benshi benshi, no mu Barabu hazobaho inzara, ndasubiyemo, yica abantu benshi. Ibintu nari narabihanuye. Abantu benshi mw'izi ntambara ntibazokwicwa n'amasasu, abantu benshi bazokwicwa n'inzara. Kandi mwitegure, urupfu n'impfane birajyana. Iyi nzara izoca ituma ibihugu byinshi byinjiramo intambara. Nta mwanya usigaye, iyi ntambara ya Irani ikabyura hafi intambara mu isi yose. Mugiye kubyibonera n'amaso yanyu. Inzara yoyo heshi yamaze gutangura, mugiye kubyibonera. Twagiye tubihanura, muga mukumva umenga turiko turaganira. Ivyo ku mahanga rero bimeze uko. Ku bwami bw'Imana nyene bugiye gutangura, ubwo bwami bw'Imana buzotangura mu gihugu cy'u Burundi. Ubwo bwami bw'Imana si umuntu uwo ari we wese, nk'uko bama bavuga ngo njyewe ni Imana yatoranije, Imana yatoranije, oyaye. Ubwo bwami bw'Imana ni umuntu Imana yatoranije kandi afise ububasha n'ubushobozi. Narababwiye ko mfise ububasha nk'ubwa Mose, ndababwira ko mfise ububasha nk'ubwa Eliya, ndababwira ko mfise ububasha nk'ubwa Salomo. Ndabasigurira umwe umwe wese ico yari amaze imbere y'Imana. Rero igihugu cy'u Burundi, ubwo bwami niho buzohera. Hanyuma bihereye mu gihugu cy'u Burundi, mu Burundi, igihugu icyo ari cyo cyose kizokwemera kumviriza amategeko y'Imana, uku Amerika mubona ariyo yahora yimika umuperezida batagomba atabaho, n'ahandi mu isi yose abantu bagiye kuzohora batwara ibihugu bazohora bagenwa mu gihugu cy'u Burundi. Nibi mwumvise naba ndababwira nti umwami mukuru, urumva hazoha abandi bami bamuka kubwo bwami bukuru. Ntabyo mva ngo ni Amerika, Amerika Imana igiye kuyica bugufi. Nabyo mva ngo iki gihugu n'igihangange byose bigiye guca bugufi, kandi Imana nababwiye hazokwambuka intwari gusa. Imana igiye gucisha bugufi abantu abisize hejuru bose bagiye guca bugufi, kuko hagiye kuzokora ububasha n'ubushobozi bw'Imana bumwe butagira uko bungana. Ndabibabwire, urumva ububasha n'ubushobozi bumwe bitagira uko bingana, bo no ku bijyanye n'iby'Imana nyine. Murabona ko uwitwa Papa muri rusange niwe yasa n'uko ahagarariye abantu bitwa ngo ni ab'Imana, kandi nawe ahagarariye Satani. Rero n'ahandi ubwoko bw'abahereji bose bazokwimikirwa i Burundi. Urumva ubuyobozi bwabo buyoboye amategeko n'amabwirizwa y'Imana bizoba biri mu gihugu cy'i Burundi. Igihugu cy'i Burundi kizoba igihugu gihambaye, gifise ububasha ku bindi bihugu ku rugero rumwe rutagira uko rungana. Igihugu cy'i Burundi kizoba cubakitse ku rugero rumwe ntari bwigere rubaho no kubaho. Igihugu cy'i Burundi, abantu baho bazoba bemera Imana ku rugero rumwe rutagira uko rungana. Igihugu cy'i Burundi, abantu bose Imana igiye kubacisha bugufi ku rugero rw'uko uwo ari we wese yumvise Imana azomenya yuko Imana ibaho kweri. Imana yagiye kwiyereka abantu ku rugero rumwe rutagira uko rungana. Aho ni ku gihugu cy'i Burundi. Hinge rero mpanurire igihugu cy'i Burundi. Mu gihugu cy'i Burundi. Ndinjiye mu buhanuzi mu gihugu cy'i Burundi. Narabahanuriye yuko mu gihe nzoba ntarashika mu gihugu cy'i Burundi atagashoboka. Ndababwira nti nzoza amazi abagera mu izosi. Ndababwira nti kandi batampamagaye sinzoza. Ahubwo rizaba ihanga rikomeye, kuko nyine ari ihanga ritewe n'Imana. N'ubu nagomba ndagisubiremwo: mu gihugu cy'i Burundi hazoba intambara, mu gihugu cy'i Burundi hazoba inzara ufite ubugingo buzima imwe yica abantu ku rugero rumwe utagira uko rungana. Mu gihugu cy'i Burundi hazoba kudeta. Evariste Ndayishimiye bazomugirira kudeta. Kandi mu gihugu cy'i Burundi uwuzogira kudeta azoba ari umusirikare. Muri tegereza cyangwa se turi Mu gihugu cy'i Burundi bakaba bikunda uwo musirikare ntazarahire. Ariko nkavuga ngo Niyo arahira ngo agomba kuba perezida, muzoba mwinjiye mu kaga. Nasezeraniye Abarundi murashobora gupfa ku rugero rw'uko mushobora guhona. Maze iminsi mvuga hakaba isezerano ku giti cy'umuntu Mu gihugu cy'i Burundi sohora mu izina rya Yesu. Aho ndiko ndababwira ibintu biri imbere yanyu bigiye gushika. Muri uyu mwaka Muzomara amezi 3 ugomba kwakira kandi nawe abanyeshuri batiga. Uko nyene. Mu gihugu cy'i Burundi rero Imana muzomara amezi 3 ntusha kumbwira isoko itarema. Utazi Mu gihugu cy'i Burundi utanasobanura muzomara amezi 3 iryo juru ata mukozi n'umwe wa leta akora akazi mudahembwa. Mu mwuka w'ubujiji Abazi yuko ahantu h'ibanga baba mu gisagara ca Bujumbura, ijuru riri mu muntu kandi Imana ico gihe nta modoka zizoba zihari, ivuga nisobanura ico gihe nta bitoro bizoba bihari. Nk'inka ntijyana abantu. Abazi ko baba mu gisagara ca Bujumbura, Yesu baramubajije ngo aho ugiye ntituhazi, aravuga ngo nzohe bazi yuko batipanze neza, azababwira bazohapfira, bazohahonera. n'ab'isi iby'icyaha. Nico gisagara kigiye kuzogira ingorane gusumba ibindi bisagara vyose. Roho Mutagatifu cyangwa Kandi bazokwicwa n'inzara. cyangwa Mpwemu Yera cyangwa Mwuka Wera, bivanye n'idini urimo cyangwa ishengero. Jewe bigira Imana nikora niko ndababwira buno buhanuzi. Byose Umwami Yesu ashimwe cyane. Niba Hazogera igihe ntushobora gufata abazoba bafashe igihugu, Kristo umubiri wawe, mwumvise ko bazogira kudeta, amaboko yawe sakorera Imana. Babona bati nta gisigaye, nta buzima, twese turapfa nta kibuza. Yesu ni iki kiba? Mu nyuma rero bazokwicara bakorane, Impamvu rero ngarutse kuri iyi bakora inama. ngo nzabatungura kandi amaze Mu nyuma bavuge bati nta kundi, duhamagare wa muntu aze turabe ko twokira. Ayo niyo majambo bazokoresha. Umuntu avuga ngo niba bambwiye ngo bazantungura, Jewe bigira Imana nikora, bivuze ko umunsi nzoza, umuntu akwiye nzoza nsanga aba bagabo bari ku butegetsi b'aba CNDD-FDD, amahera y'igihugu yose bazoba barayivye, amabanki bazoba barayivye, ahantu hose baziga yuko hari amafaranga hose bazoba barayivye. Igihugu kizoba kigaragara. Mu kuri ndetse no mu bugingo Mu nyuma muri Kristo Yesu. ibintu bizogenda bizimbe mu gihugu cy'i Burundi. Nuko muri Mu nyuma ibyiringiro ibintu bizogenda bikene. Mvuze ibintu bijanye n'ifungurwa, bizogenda bikene mu gihugu cy'i Burundi itabaza ryo riri kwaka ku rugero rw'uko abantu bose musigara bicwa n'inzara. Karimo karaka. Nababwiye nta modoka zizoba ziko ziragenda. Ukuboko kw'Imana kuri gukora Mu nyuma Imana, activités jewe shitse, bw'Imana muri we ikibi Imana kuzoba ni nko kubohorwa iminyororo yari baboshe. Kurwana, ari mu mirimo doke ari muri Ni igitangaro kizobabako. Eliya na Elisa karibu. Uwo munsi Musa na Yoshuwa. indya zizotangura kuboneka. Uwo munsi nzoshika, uwo munsi nyene zizotangura kuboneka. Muri we hari N'iminsi izokurikira indya zizotangura kuboneka. Mbwahandi indya ntizabonekana, ntizizoba zibonekana. Iby'agakiza. Mu nyuma Muri we rero harimo mu uko hazohera iminsi, harimo circulation by'ijoro. igihugu kizotera cubakwa. Noneho hari abandi bakinga Ifaranga ry'Uburundi uko hazohera iminsi ruko ibyago bya hazotera rigira agaciro. Wanze gusenga, Igihugu cy'i Burundi ntiwasenga, ufite imodoka, maze gushika buri kimwe cyose Imana kizokubakwa mu mwanya muto. Uzasenga Ubaho ubonye ibibi, uzasenga ari uko kizokura kurya ikizinu gikura. Uzasenga. Bambe Uburundi buzokura kurya ikizungu gikura, canke buzokura muzoraba igitoki uzogiteme, mu nyuma uzoza uraraba ingene igitoki ku mwanya gikura. N'ahandi Uburundi buzokura nkuko kure. Uravyumva? Njyewe Imana irambwira iti: "Subira inyuma, kandi uwuzobwira mw'isi akumva azorokoka, uwuzobwira ntiyumva." Uzokubaka igihugu cyose, uzokubaka amazu asumba zino nzu. Urumva, i Dar es Salaam hari inzu ndende. Kuvugisha ukuri, Imana yaciye imbwira iti: "Wewe hari inzu harimwo ndende isumba zose." Irambwira iti: "Urana irya nzu, yego, uzokubaka inzu gizemwo uruhara canke nagize iki n'iki." Aho i Dar es Salaam hoho ni ivy'ukuri, naho mu Burundi hoho ni ivy'ukuri, ivyaho ndabizi neza. Mugabo ivyo ngaha muri Australia ni igitangaro Imana yakoze. Je nari mu modoka, hanyuma ino muri bino bihugu ugenda ukore, muri ibi bihugu ugenda ukoresha ico bita GPS. Mu nyuma jiwe ndi muri iryo barabara, GPS yanka gusoma, yanse gusoma. Mu nyuma iguma inzungurukana muri rya hahantu ndahazunguruka inshuro zitatu. Urumva, nkagenda irya mbere ngasanga yasubije aho navuye, nkagenda irigira kabiri ngasanga yasubije aho navuye, ndagenda irigira gatatu nsanga yasubije aho yavuye. Mu nyuma ndavuga nti: "None ko GPS yanse gukora, reka mve mu modoka, mbega ndabe mbega izindi modoka zitera zija hehe." Iyo najya nari ntera ndahaza. Mbe umva, amabarabara kubera bari menshi agerekeranya, yo hasi nayo hejuru. Ndavuga nti: "Reka mbanze mveyo, mu nyuma ndabe mbega iyo ntera nja ni hehe, ntikumbure GPS yosubira gusoma." Mu nyuma rero jewe ndava mu modoka, ndahagarara, ndiko ndaraba mbega izigenda zijya hehe, izindi zijya hehe, iki n'iki n'iki, kugira ngo mbone iyo yonja. Aho hantu naravuye mu modoka, aho hantu ndahagarara. Ndahahagaze rero, mu nyuma rero Imana yagiye kumpishurira Tureke ko Imana yamumaramaje. Habaho mu Burundi. Nabo badakunda igihugu. Mwumvise ko ari ibice bibiri. Igihugu. Haba no ngaho i Dar es Salaam, Imana ntabwo haba no ngaha muri Australia. Wa Everest Ndayishimiye. Ivyo bibanza muvyemere si canke mugombe mureke, kuko je siniko ndabemeza. Imana yambwiye ndabibabwire gusa. Ni ukuba wahaguruka. Ivyo bibanza ni ibibanza vyeranda. Wagera Washington, murebe ibiri. Ni ibibanza bitagatifu. Hakabura na minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Kandi Kiya. Imana yaciye imbwira yuko Uri umushyitsi, uri n'umusawa. buri muntu uwo ari we wese Jewe umenye azoshobora gukandagira aho hantu, aba bantu nimba ari uwufise ingwara, cyane bwo kubw'ingwara iyo ari yo yose, mu mitwe yabo azokira. Guhaguruka utazi ko umuntu Nimba ari uwufise ikibazo icyo ari cyo cyose, ushobora kugenda kizohera. Uri umugore w'igihugu. Mwumvirize yemwe, ni ahantu nakandagiye. Umugabo wiwe nawe. Kandi jewe siho ndi. Yishimiye. Umunsi nahejeje ikiringo canje, je ndafise iyo nzoca. Kandi ni heranda canke hatagatifu canke n'ahera. Ngaho nyumva. Bo aho abantu baca bavuga, bagaruka baza bavuga ati: "None tubwira ivyo bibanza tujeyo." Imana yaranyankiye. Ubu ndiko ndiyororera udukwavu. Ivyo bibanza nobivuga, abantu bobihuriramwo ku rugezo rumwe rutagira uko rungana, bovyicaniramwo. Bagize ikibazo. Uwo ari we wese uba yifuza kuhashika. W'ubukene. Canke ivyo bibanza nobivuga, Ibyo Imana yongeye gusubira kunyereka abanyamafaranga, boca bavuga bati: "Oya, ahantu hatagatifu reka tuhagure, tuhigarurire." Bohigarurira. Imana yambwiye iti: "Uwu n'umurage mpaye abantu." Ngo anyurwe n'icyubahiro Abarundi bamuhaye. Urumva, uwuzohonyora aho hantu uwo ari we wese, nta n'umwe ahazi. Urumva, ntawe nahabwiye. Sintarindiriye. Kandi abazohahonyoraho bose, aho bazoshika, ubwami bw'Imana niyo buzogarukira. Mwumvirize, ca wiyumvira. Urumva, uwo muntu arahahonyoye, je nahahonyoye, uwundi arahahonyoye, aragiye haza guhonyora hose, abandi baza kuhahonyora, ubwami bw'Imana niyo buzogarukira. Ubu bwami bw'Imana nama ariko ndababwira. Perezida w'Uburundi unanirwa kwihaya ngo Mwumvirize ibintu bimaze kumbako ingene bimeze. Yabagejejeho. Sindaheza. Amabarabara nabazaniye. Rero Azashimira. Igitoro nabahaye. Ibintu rero bigiye ku urumva, mwumviriza, iyo myaka yose igiye ihaca, ariko Imana agenda ibimpishurira, kandi amabanga yose nari ndayazi. Kuba PTG, ngo ni PTG, ni Aho ivyo ni ibintu vy'ibitangaro PP. Imana je imaze kunkoresha. Ngomba ndababwira ikindi gitangaro kimwe, mu nyuma ndangize mvuge ibindi, kubera sinobihereza ngaha vyose. Abana. Jewe Muvuge ngo yakuye he? nari mfise amafaranga. Ngo muje kuraba iyororero ryanje ry'inka. Kweri kabisa, sinovuga ngo mu bantu nari hagati na hagati, sinari mu bakene kandi sinari mu bantu bafise amafaranga y'ikirenga, mugabo amafaranga nari ndayafise kweri, Burya sindayifise. kuko nizere yuko umuntu afise imiduga, n'ubu ufise imodoka bamwita ko ari umutunzi. Novuga nti mu batunzi narimwo, kandi ntacyo narimbutse. Harimo abantu. Nagomba ndababwire, bantu mwe, ntimuzohave mwumva abantu turiko turavuga. Kuvuga inkuru zitandukanye. Iyo Mana twarabanye nayo turayizi, ntituyivuge, turayizi kandi turayizi nyene. General Martin ndi mu rutonde. Ca wiyumvira, jewe Imana yantegetse kuva muhira, Neva niwe. sinze ngende n'imodoka, Nk'uko yabogoje benshi. hanyuma Perezida sinze ntware n'amafaranga yiwanje, wiwe. hanyuma sinze ntware n'impuzu, Yesu Kristo. hanyuma ngo nze ngende. Mwumvirize uko kwizera ingene kungana. Nze ngende numviriza ijwi ry'Imana kugeza mu nyuma Imana izimbwira iyo nzoja. Guta andi maboko yose kugiye gukura Ndasubiyemwo, bw'Uburundi. mwumvirize uko kwizera ingene kungana. Bukabababaza. Mve muhira, Tegereje kandi nsanzwe mfise amafaranga kubohora. atayo mfise, singende n'imodoka kandi nsanzwe mfise imiduga, Kereka sinipakize kandi nsanzwe mfise amafaranga, ngende n'amaguru. Tubitegereje. Mu nyuma sintware n'amafaranga, sintware n'impuzu, ngende n'amaguru. Mu nyuma Imana ikambwira iti nzogende numvira ijwi ryayo. Kata hasi k'abataka. Aho ni bimwe nababwira nti bantu mwe, kugira urinde wemera ivy'Imana iba yaragukaranze, ikagusubira ikakugaragura, igasubira ikakugaragura. Aho yari imaze kumpana Politike. ku rugero rumwe ntoshobora kurungenda basigurira, kubera jewe nagiye gusohoka maze imyaka 16 Imana imbwira buri munsi, buri munsi ngo nsohoke, nsohoke, nsohoke. Kandi namwe ntimwumva yuko vyari ntivyoroshe gusohoka urugo, ugaheba umugore n'abana, ugaheba imiduga, ugaheba amafaranga utunze, ugaheba ivyo utunze vyose, vyose ukabiheba. Bitandukanye. Muri rusange ni nko guheba ubuzima bwawe. Nujya ugira umwanya. Jewe Imana irampana, irampana, iransubira, irampana, iransubira, ndatinda ndagera ku rugero rw'uko mvuga nti Mana, ndemeye kugukorera. Kuvuga inki kandyoherwe nanjye mvuge. Urumva, ndemera guheba ubuzima bwanje. Mpfa kuba mbivuze. Ndavuga nti ubu jewe ndemeye gukorera Imana, nta kindi ngiye gukora, nubwo azoba ari mu rupfu ndarubona, nzogwinjiramwo. Kandi ivyo bigeragezo vyarahabaye kugira ngo Imana ibone yuko ari ivy'ukuri jewe navyemeye. Irancisha mu rupfu ndarubona, kandi ndemera kujayo, kandi nzi ko ngiye mu rupfu, kandi birambako. Mugabo Imana ikiganza cayo kibana nanje, niho rero ububasha bwayo bwatanguye kugaragarira. Rero nibi naba ndiko ndababwira vy'i Dar es Salaam. Jewe navuye muhira n'umudamu namubwiye nti ndagiye, kandi ninashika i Dar es Salaam nzohagirira ibyago bimwe bitagira uko bingana, no gupfa nshobora no guhwera. Umudamu arambwira ati none aho hantu wabonye ko uzogirira ingorane ntiwohaheba? Ndamubwira nti oya, niho Imana yantumye. Dufise basha ugasanga ko Jewe navuye muhira nsiga umudamu ariko ararira. Uze wumva avuze. Navuye muhira bazi yuko abantu bashuhuye, jewe nasaze byakwiye nyine atabindi. Urumva, kumva ko sinzi ibintu vy'iwanje vyose, ngata umugore n'abana, ngata ibintu vyose, uwo ari we wese, nta muntu n'umwe yigera avyumva. Mugabo jewe nari ku murimo w'Imana, kandi nari nzi ivy'Imana yambariye. Mu Burundi ku munsi. Hinge rero ninjire mu bigeragezo rero navyo Imana ingerageza. Sinzi ko mbivuze neza. Imana irambwira iti Perezida w'Uburundi nakwambye. nzokujyana mu gihugu iki n'iki n'iki, kandi ni igihugu cy'amashetani. Kandi mu mutwe wiwe, mu bwenge bwiwe. Imana irambwira iti ndagutumyeyo, genda wige ivy'ubwami, Ariko nyakubahwa, ivyiza uze ubigumye, ibibi ntuze uvyakira. Ntushobora guhagarara imbere y'abene. Aho hantu mw'urwo rubuga nahuriyeyo n'ibigeragezo bimwe bitagira uko bingana. Mw'abantu muca mwiyumvira, ndi umugabo Igihugu. kandi ndakomeye, nta mugore mfise, nta mwana mfise, nta cepfo cya ruguru, nta n'igisanira aho hantu. Mu bukene kiri. Ndabafinza. Igihugu kitagira ubutabera. Gusa Imana yari yarambwiye sinze nigere nivanga n'abanyamahanga. Nyirabayazana w'ibyo bintu. Niryo tegeko yampaye. Imana yambwiye iti: "Nta kindi agutumye, ntuze wivange n'abanyamahanga." Urutonde rushyira. Nicyo cyabaye ikigeragezo canje. Jewe nagomba ndababwire, muriko muranyumviriza, Ukora bibi byose. jewe Ehe Varese. ndamaze kuja kwitaba imanza Kuri yo atacaha nakoze. Niba atinyuka akavuga ngo mu Burundi nta n'abantu 100, Umunsi umwe ubwo iby'indege ntibikenewe. mu kazi nakora habayeho umukobwa w'umuzungu, Indege nziza. habayeho umukobwa w'umuzungu mwiza kweri, kuvugisha ukuri yari mwiza. Arambwira ko jewe ankunda. Bagira ngo uje kubatembagaza. Hanyuma je ndamubwira ko mfise umugore n'abana. Ikibuga cyiza. Arambwira ati: "Nta kibazo." Urumva. Ambwira yuko afise ubutunzi ubwiwe, afise amafaranga. Biremera. Kandi arambwira yuko ngo se na nyina nabo bafise amafaranga menshi cyane gose. None gasha. Nkamwemerera jewe nkaba umugabo wiwe, amafaranga yiwe, amafaranga bafise yose bazoyampereza yose. Batswe ingoma. Ca wiyumvira kandi n'amadolari. Barahiye ukuri. Iyaba ndi uw'isi, Uyu perezida ntazi icanjanye. Ingoma barayatsa. Mwumva agahemwe, mwiyumvire namwe. Murazi abandi n'abagore nibo babarondera, wewe niwe ariko aranyizanira. Azigera abona ahubwo. Jewe mu nyuma nkamuhakanira ko mfise umugore n'abana, akanyemerera yuko afise ubutunzi ata kibazo, n'ubwa se na nyina bwose bazoca babumpereza. Ububanyi n'amakungu yarapfuye. Mwumva aho hantu uri umuntu wambaye umubiri wocika. Wewe warekuye ugatanga ikigongo. Ntivyaheze. Ukabura ubasura. Akora ibishoboka byose, arantumira, arasubira, aragira iki n'iki. Vyabaye inshuro zine zitandukanye. Imisi yose yamantumira ngenda iwabo, ngenda iwabo, ngenda iwabo, birananirana. Perezida w'u Mu nyuma yubakiye. yaransaba ko nzoza iwanje, azoza iwanje nanje inshuro zirenga zitatu, nkamuha porogaramu, nkamubwira ko bidakunda, ntari muhira. Sawa, icakurikiye yagiye kunyitwarira mu kazi. Mu nyuma jewe nitaba muri sentare. Muri sentare banyagiriza yuko jewe mfise urwanko rw'ivangurarukoba. Ndabaza: "None icaha nakoze n'icahe?" Bati: "Uyu muntu, sigura wewe, yaragukunze kandi ashobora no guhwera kubera wewe yagukunze. None we nawe ngo ikweki nawe utamukunda?" Ca wimvira, ndi mu bihugu vy'abazungu, nanjye ndi umwirabure. Ca wimvira, nta caha nakoze. Mu nyuma ndababwira nti: "Je murashobora kumpa umwanya wo kwisigura?" Baranyemerera. Ndababwira nti: "Umviriza, je yambwiye ko ankunda." Mu nyuma sinigeze ndamubwira ko je ndamukunda. Ntico ni kimwe. Ikikurikira kandi namubwiye ko mfise umugore n'abana. Mu nyuma ambwira yuko afise ubutunzi bwiwe, azofasha umugore n'abana biwanje. Aca ambwira yuko n'ubutunzi se na nyina bafise bazobumpa. Ntimugabo jewe nanje mfise ivyo je nanje ngenderako nanje. Kugira ngo hano hari minisitiri cyangwa se umushikiranganji Ndababwira bati: "Nibiki?" yandikiye. Ubu ntimurazi ubuzima bwo ngaha buragoye, ntimurazi ko ngaha nta mutunzi ahari, ntimurazi ko ngaha ubu nyene agaragara nk'umukobwa, ni biragaragara yuko afise ubutunzi. Ntimugabo ntitombora mbi, je nk'ubu nomutwara, mu nyuma nkamutera inda. Ntimurazi umuntu afise inda nta mbaraga asubira kugira. Bizoca bisaba yuko jewe ya mafaranga yarazi ko ari ubutunzi afise, ko ariyo dusubira gutangura kubamwo. Hama mu nyuma jewe nzoce ngaruka mu vyo nariko ndafashisha umuryango w'iwanje, nongere ngaruke kubimufashisha. Nti rero iryo kosa ntaryo nokora, ndumva yuko noba ndenze akarimbi kandi noba mpemukiye umugore w'iwanje. Yarajejwe kandi no ku ifoto ngira ngo. Jewe mbatsinze urubanza, baravuga bati: "Ivyo uriko uravuga ni ukuri." Ntivyahereye aho. Jewe kugeza umukobwa ntiyigeze anyugwa. Atanyuzwe, ntangura gusenga. Rero ndabona ko vyakomeye, ntangura gusenga. Jewe ndiko ndategura ingene jewe mpaba akazi kubera amasengesho. Mwumviriza, abantu b'Imana, ni ikindi kintu. Nagiye mbona haciye indwi 2 asezera abo twakorana bose, arababwira ati: "Jewe uyu mugabo ndiko ndamubona, ndamukunda cyane gose, iyo ndamubonye numva ngomba guhwera." Mwumviriza Satani ingene ikora, ati: "Iyo ndamubonye numva ngomba guhwera." Jewe rero mu kugira nikingire rero, je ndahevye akazi, ndagiye. Kandi ico gihe yahevye akazi, jewe muri iyo ndwi je nanje nagomba guheba akazi. Abaragiye, kubera abazungu ni nk'abihevye. Yagukunze aragukunda agaherezako. Ashobora kwiyica canke akakwica. Je nariko ndavuga nti: "Aha rero ndagiye guhomba ubuzima." Ntangura gusenga Imana, ndavuga nti: "None ga Mana, niwe wambwiye yuko nzoza muri kino gihugu, kandi umbwira ko kirimwo amashetani, urambwira ko tuzobana nawe, none harageze kunyiyereka." Kandi ico gihe Imana yanyiyeretse. Kuvugisha ukuri, ntivyahereye aho. Jewe nabaye mu bigeragezo bimwe bitagira uko bingana vy'abagore n'abakobwa. Uwo ari we wese akambwira bangurira imiduga, abandi bampa amafaranga bafise, ibiki n'ibiki. Nababwiye n'amadolari mw'abantu mwe. Mu nyuma kandi nagomba ndababwire, ndakomeye, sumva ngo sinkomeye, mugabo narinzi ico Imana yambariye. Imbere yuko mpaguruka, hasigaye iminsi 3, ndi Dar es Salaam, hasigaye iminsi 3 kugira nurire indege, Imana yaranyiyeretse, inyereka iyo ngomba kuja, ingene hameze, ubutunzi buri ingene bumeze. Irampindukiza, inyereka muri Afurika. Urumva, inyereka ibihugu by'ubwiza. Mu nyuma irampindukiza, inyereka muri Afurika, mbona ni ibihugu by'umusaka byasambutse, abantu babyo bagowe, bamerewe nabi. Mbona ubuzu butabaho, ibintu nyene novuga nyene ntoshobora kurongenda bisigura. Imana irambwira iti: "Genda hiyo ndakurungitse, genda wige bimwe." Nama niko ndababwira nti nigishijwe n'intuzeye, nigishijwe n'ibintu bine: nigishijwe n'Imana, nigishwa n'abamarayika, nigishwa n'abantu, nigishwa n'isi. Imana irambwira iti: "Genda wige, mu nyuma hazoge uzomara igihe." Mu nyuma urabona, urabonye aha aba bantu usize inyuma, urabonye ko ari aboro, urabonye ko ari abakene, ntego niwe uzogaruka kubatabara no kubafasha. Ndavuga nti: "Urakoze Mwami." Ndagenda, sawa. Kuwumva aha kuba imwemu ngaha, ntihabuze ico watahanye. Mugabo ku bataraba imwemu bibaza ngo niko ndabaganirira. Je ngaha singanira, nama ariko ndababwira abantu, je singanira. Mvuze ijambo iryo ari ryo ryose uzuryumvirize kandi uciye bugufi, kandi ntuzoryibagire. Nagomba ndababwire, iyo audio ndiko ndavuga uno munsi, ababishoboye muyibike, ni audio idasanzwe. Ni ukuvuga igihugu cy'u Burundi kiri guca mu nzira Bo, ivuga reka nje mu bindi, reka nje mu buhanuzi rero nabwo bw'ibihugu rero vy'amahanga. Mu nyuma ndaza gusozerera guhanurira Uburundi. Mu byose mu bitega amatwi, kuko uno munsi mfise ibintu bikomeye cyane gose. Cyo kubogozwa. Bo, nagomba ndababwire, ninjiye mu buhanuzi rero bw'amahanga. Rero nagomba ndababwire abantu mwese muriko murankurikirana, ku ntuze ku ntambara ya Amerika na Israeli na Irani. Iyo ntambara nagomba ndayibabwira, abantu benshi ntayo muzi, muyumva uko nyene. Ni intambara idasanzwe, ni intambara y'Imana, ni intambara Imana yateje. Iryo jambo yararimbwiye ati: "Abanyabyaha nzobatuma abanyabyaha nkabo, abanyenkomezi nzobatuma abanyenkomezi nkabo, abagororotsi nabo nzobatuma ku bagororotsi nkabo." Untu mugabo nuko nzoba ninjiye mu gihugu cy'i Burundi, umunsi uwo ari wo wose nzoba ntariko ninjira mu gihugu, nzoba ntarinjira mu gihugu cy'i Burundi, aho kugira ngo igihugu cy'i Burundi gikire, muzobandanya mwinjira mu byago ku rugero rw'uko mu Burundi ata Murundi n'umwe ushobora gukira. Ni igihe nzoba ntarinjira mu gihugu cy'i Burundi. Kandi nababwiye, hagiye kwambuka intwari gusa. Nababwiye amajambo. Urumva, ijambo ry'umutwe ry'inyeso rirahagije ngo umugisha uzo, imigisha izoba ku bwami bwa Mesiya. Umwigisha n'umwigishwa tugabanira imbere. Ubwo bwami bwa Mesiya nabusiguye. Takambiye. Ni Imana yonyene Data Rurema iziyururukira, twumiza. ni Imana Mwana ari we Yesu aziyururukira, ni Mpwemu Yera, aribwo bubasha bw'Imana n'ubushobozi bizururuka. Iyi Mana yabisize ku muntu, mu nyuma uwo muntu niwe agiye kubishitsa, kubera Imana yararahiye yuko itazongera gusubira kuvuga, izotuma abantu bayo kandi aribo bazovuga. Mvuze nti nzotwara Uburundi na Afurika n'isi yose. Mu cyumve kimeze uku, ni ijambo ryanditse muri Daniyeli, ivyo Daniyeli yahishuriwe, ati: "Mbonye ibuye ritoyi risidutse ku musozi, ridasituwe n'amaboko y'abana b'abantu." Ati riragenda, murumviriza, ngiye buke buke kugira ngo tujyane, ngo riragenda, ngo rirakura, ngo riragamba, ngo mu nyuma rimenagura ubwami bwose bwo mu isi. Mwabyumvise? Ngo rigenda rimenagura ubwami bwose bwo mu isi. Mu majambo nahereye ko ya ntambara nababwira y'Imana, nakoresheje amajambo. Jewe Imana yarambugiye, sinzogwana nkoresheje intwaro canke intuze, oya, nzokoresha ijambo. Ububasha bw'iwanje buri mu ijambo, mu ijambo niho buri. Nzokoresha ijambo. Imana mu kurema isi n'ijuru n'ibiri kuri iyo vyose yakoresheje ijambo, mu nyuma iryo jambo rigira ububasha ku bari bazi ko bafise ububasha.